Anŭn mông anai mơi kơ lŏm abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, mơ̆ng tơlơi dŏ hăng sô thŭn rơgao. Thŭn sô rơgao laih, thŭn phrâo truh, anŭn mông anai mơi hơ̆k mơak abih bang ană ƀôn sang dŏ krŏng laih dơ̆ng abih bang tar ƀar mơnuih. Hơdip ƀơi lŏn anai ta ƀuh kơ tơlơi thŭn hăp hăng sô thŭn phrâo truh laih. Yua anŭn met wa ƀing ƀôn sang hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ta anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi čar rơma hăng tơlơi hơ̆k mơak ñu arăng pral rĭm čô kơ mơnuih. Laih dơ̆ng abih bang tơlơi hơdip ta kơ tŭ yua. Anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ thŭn sô ta ƀu dưi ngă ôh. Thŭn đăp dih ka ta ka ƀu dưi mơak ôh, ta ka ƀu dưi djru ôh kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ka ƀu thâo ƀuh ôh kơnung djuai plơi pla ta. Anŭn yơh anai thŭn phrâo. Kŏ thŭn, kŏ blan. Kŏ thŭn anai. Yua anŭn met wa ah, tar ƀar anih ta ƀar kwar, mơi hơ̆k mơak, mơi pơdah đĭ kơ tơlơi hrŏm tơ ih, mơi krŏng 12 mông anai. Laih lơ anai, jing lơ 1, blan 1 laih. Kơčưm thŭn tŏ mơ̆ hrơi anai, jing thŭn 2023. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi, mơi brơi tơ ih mơ̆ asăp hăng tơlơi adoh bơni hơ̆k mơak kơ thŭn phang phrâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih mơ̆ ƀiă mơneč kơ tơlơi adoh kơ tơlơi čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng mơi brơi mơ̆ adoh kơ tơlơi bơni hăng tơlơi mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn brơi ih mơ̆. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, yua Ñu brơi kâo sa thŭn rơgao rơnŭk rơnua. Hrơi laih anŭn blan, ba hăng tơlơi hiam klă. Khua Yang djru kâo hơdip mơak rơnŭk rơnua. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, ngă djŏp ta tơlơi, laih anŭn nao ƀâo ngơi. Mơak thŭn phang phrâo, anai tơlơi kâo mơ̆n kâo, kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, yua Ñu brơi kâo sa thŭn rơgao rơnŭk rơnua. Hrơi laih anŭn blan, ba hăng tơlơi hiam klă. Khua Yang djru kâo hơdip mơak rơnŭk rơnua. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, ngă djŏp ta tơlơi, laih anŭn nao ƀâo ngơi. Mơak thŭn phang phrâo, anai tơlơi kâo mơ̆n kâo, kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, yua Ñu brơi kâo sa thŭn rơgao rơnŭk rơnua. Hrơi laih anŭn blan, ba hăng tơlơi hiam klă. Khua Yang djru kâo hơdip mơak rơnŭk rơnua. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, ngă djŏp ta tơlơi, laih anŭn nao ƀâo ngơi. Mơak thŭn phang phrâo, anai tơlơi kâo mơ̆n kâo, kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, yua Ñu brơi kâo sa thŭn rơgao rơnŭk rơnua. Hrơi laih anŭn blan, ba hăng tơlơi hiam klă. Khua Yang djru kâo hơdip mơak rơnŭk rơnua. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, ngă djŏp ta tơlơi, laih anŭn nao ƀâo ngơi. Mơak thŭn phang phrâo, anai tơlơi kâo mơ̆n kâo, kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Mơak thŭn phang phrâo, dŏ bơni Khua Yang, ngă djŏp ta tơlơi, laih anŭn nao ƀâo ngơi. Mơak thŭn phang phrâo, anai tơlơi kâo mơ̆n kâo, kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Kiăng Khua Yang ăt djru tăt jơlan kâo. Tơlơi hil nač, tơlơi pơtlĕ čŏm. Tơlơi pơkah phung. Tơlơi ƀuah tơdruă, tơlơi lŏm ta, ta hơdip lŏn ala thŭn sô. Pơ thŭn phrâo, ta ngă mơsĕ anŭn mơ̆, hmâo ta. Tơpul ta tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Dram gơnam kơ̆t ta pơjing ñu ƀu thâo đĭ piar ôh. Dram gơnam anŭn ta pơdơi gơ̆, ta mă dram gơnam kŏn lĕ, ta pơjing brơi đĭ piar hloh kơ dram gơnam sô anŭn. Yua anŭn ai ñu abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta anai ta ƀu hmâo kiăng ôh kơ tơlơi dŏ đăp anai ayŏng adơi. Ană tring. Ta kiăng ană phrâo sel đôč ta kiăng. Ta kiăng ană phrâo, ta kiăng thâo đĭ piar, ta kiăng thâo hơ̆k mơak, ta kiăng kơ tơlơi đĭ, hăng đĭ kông ngăn, hăng abih bang kơnung djuai, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ta kiăng. Lĕ tơ̆ng hơdră anai rĭm tơpul, rĭm anih, anai kơ dŏ tui duah, tui dlăng, tui kơsem, ƀing pơh, bruă ƀôn hơgŏm, ur har, hăng črăn jơlan. Ƀing amĭ ama thâo kơmpŭ kơ ană biă, ƀing ơi yă thâo pơyơr ană čô, laih dơ̆ng đĭ piar hăng tơlơi ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng kiăng hơ̆k mơak kơ ană čư̆ čan, kiăng hơ̆k mơak kơ ană čô čĕ, laih dơ̆ng hăng dar par mơnuih. Wơ̆t mơnuih rin, wơ̆t mơnuih drŏng, wơ̆t mơnuih kơnâo, wơ̆t mơnuih mlŭk mgu. Ta khŏm pơpring. Mơnuih mgu, mlŭk mgu, laih dơ̆ng hăng mơnuih kơnâo čơk ring, ƀing mơnuih mlŭk mgu. Mơnuih ƀing drŏng sah, ƀing mơnuih pơrhao tơlơi rơmai, sĭ djru kơ ƀing mơnuih ƀu ƀit. Anŭn jing tơlơi hơdip kơ ƀing rĭm čô kơnung djuai, ayŏng adơi ƀôn sang ta, kơ anai ta duah. Anŭn mơ̆ng anai mơi hmâo ta kơt ôh, ayŏng adơi, ama, ƀing ta khăp thŭn phang phrâo. Mơi bơni kơ tar ƀar anih, tar ƀar kwar, ƀing hmâo kơ lăng asăp mơi đŭng blŭ, tơlơi phrâo, asăp phrâo, tơlơi pơhiăp phrâo, tơlơi mă phrâo, kơtŏk mơ̆ng anai pơanăp. Yua anŭn anai mĕt wa, wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t djăp tiểu bang, wơ̆t Raleigh, Charlotte, Greensboro, Canada, New Zealand, djăp anih, wơ̆t Phần Lan, lu anih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, brơi ta hơ̆k mơak kơ hrơi anai. Jing thŭn phang phrâo anai, hăng tơlơi hơ̆k mơak. Kơmpŭ Ơi Adai, laih dơ̆ng pơtô kơ ană čư̆ čan, plei pla ta, thâo hơdơr iâu laĭ Ơi Adai, thâo jĕ giăm kơmpŭ pơhiăp Ơi Adai, laih dơ̆ng thâo kơmpŭ tơdruă sĭt mơ̆n. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi, plei pla. Tơlơi ta kơmpŭ, tơlơi ngă hiam, tơlơi anŭn ta dưi khăp, thâo khăp kơ tơdruă, laih thâo pơlir, thâo čuă ngui, abih bang. Thŭn sô rơgao laih. Tŏ thŭn phrâo, wơ̆t mơi hua ih, abih bang thâo hơ̆k mơak hơbĭt, abih bang hrơi anai. Jing anŭn mơ̆ng anai, mơi hmâo ta kơt ôh, mơi hơdip ƀơi anih, anŭn, dŏ dăp čar ngư anai. Dŏ dăp čar Thái, hăng tơlơi hơ̆k mơak, mơi kâo tơlơi abih bang ană čar kơmar. Kiăng sa pran sa jua ƀuh lĕ thŭn sô. Laih ta ka ƀu dưi ngă ôh, laih thŭn phrâo, hơget ta dưi ngă. Bruă hơget ta kiăng pơmĭn, laih dơ̆ng ta hmâo gum gôp, hmâo tơlơi luă gŭ, tơlơi kơmpŭ tơdruă. Hơđeh kơmpŭ kơ ơi yă, ơi yă kơmpŭ kơ kơnung djuai, kơnung djuai ta kơmpŭ kơ phung khua djă bruă. Yua anŭn tơlơi yôm phăn. Yua anŭn arăng pơhmutu hơget lĕ, arăng pơnah hăng tơlơi boh pơtuh Yuan yua, Yuan yua pháo hoa anai lĕ. Pháo hoa anai đưm đă anai yua pơhmutu Yuan pia tượng trưng pháo hoa anai lĕ. Jing đưm đă ră hlâo adih. Ka ƀu hmâo pơtuh đuaĭ ôh tơlơi soh sat. Tơlơi pơtuh pháo hoa anai yơh, jing rao pơkôh hĭ abih bang thŭn sô. Ñu ka ƀu dưi ngă ôh, jing thŭn phrâo anai ñu pơngač ñu tah. Hăng tơlơi hiam hloh, sĕ hăng pháo hoa, tơlơi pơngač. Apui pơngač anai. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn tơlơi anai mơi thâo tar ƀar anih tar ƀar plei. Hmâo dŭm mơnit mơi pơdah đĭ hăng tơlơi adoh, hăng tơlơi mŭñ, hăng tơlơi adoh pơngač, hăng tơlơi hơ̆k mơak, hăng thŭn phrâo anai. Anŭn ta tŏ mơ̆ng mlam anai, jing sa mơmông anai, pơ bang ană jing tring rang čar kơmar, tring čre anai kơnar abih bang ană ƀôn sang ta brơi hơdơr kơ tơlơi anai, hăng hơ̆k mơak hăng hơbĭt. Laih dơ̆ng, wơ̆t tơlơi mdrŏng sah, wơ̆t ƀun ƀin. Ta anăm dlăng kơ tơlơi anŭn ôh, ta dlăng hăng tơlơi gum gôp. Ta nao hăng tơlơi luă gŭ, ta nao hăng tơlơi kơmpŭ, ta nao hăng tơlơi čuă pơlir, ta nao hăng pơring kơ kơdruă, ta nao hăng pơtô nao rai, ta nao hăng nao sa pit thâo khăp kơ ƀôn sang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni, tar ƀar anih tar ƀar plei ƀing ih hmâo krăp dlăng, asăp mơi yơh lĕ ruă ruê hăng thŭn phang phrâo anai, hơ̆k mơak hăng tơlơi adoh bơni kơ tar ƀar anih tar ƀar kwar, bơni abih bang.